The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 Pur ni 9 zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Van Bawl ka si. Chinram Hualngo ram chungah hrambunh in pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang i Hualngo ram chungah ukhruainak a kalpi cuahmahtu Chinland Council chungtel HPO CDF Hualngo ram cu kum li a tling ve cang i lungrual tein hmainor in kar hlan an i tim. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu 2021 June ni 6 ni ah rak dirhmi HPO CDF Hualngo ram cu June ni 6 khan dohthlennak an kalpinak kum li a tlin camtuak a si caah lunglawm thanuam ngai in an um i kum li chung a hung himtu hna harnak kip chungin lam a hruaitu hna Bawipa min an thangṭhat le an i lawmhnak cu June ni 7 ah cathanh in an langhter. HPO CDF Hualngo ram kum li tlin camtuak i kan i lawmh rualrual in sac ralkap le a rianṭuanṭi hawi pawl kan dohnak hna ah ram le miphun ca i nunnak petu tam ngai kan ngeih hna cu kan ngaih a chia i a tuar zong kan tuar fawn. An liamtakmi an chungkhar hna zong kan zaang an fak i an ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Ram le miphun ca i an ngeihchun nunnak pakhat an pekmi hi Hualngo ram mipi nih kan philh lai lo. Hualngo ram caah ruahchannak ni ceu dawh a chuahtertu a si lai zong kan i ruahchan. HPO CDF Hualngo ram cu sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram bongh dingah ṭangṭi phu hna he biatak tein a cawlcangmi kan si caah Hualngo ram chung i sac camp vialte cu a liamcia 2023 kum ah khan kan lak dih i nihin tiangah sac ralkap le an ṭuanṭi hawi pawl doh dingin kar hlangmi kan si hi lawmh a um ngaingai. Kan pipu nih ro an kan chiahtami Hualngo ram humhim ding le a chung i a ummi hna nih niceu dawh an hmuh ve khawh nakhnga Hualngo ram mipi le khuaza kip um a kan dirkamhtu vialte hna he lungrual te le Bawipa bochan buin hmainor aa timi kan si tiah HPO nih an thanhmi ah an langhter. A voihnihnak Lautu People Affairs Council LPAC tonbiaruahnak cu June ni 5 in ni 7 tiang Lautu hmunram chung hmun pakhat ah tlamtling tein an tuah i cu tonbiaruahnak ah cun Council palai 57, hlathlainak a tuahtu pasarih, department kip i ṭuanvo ngeitu hna le Council nih a dirhmi committee chungtel tiin minung 80 an i tel kho. A voihnihnak LPAC tonbiaruahnak ah cun Global Hnaring nih an rak suaisammi Council ah an pek i Council phunghram sertu bu nih cohlan in fehternak an ngeih hnuah Council tonbiaruahnak ah chuahpimi Lautu hmunram ṭhanchonak phunglam a hran cu suimilam 15 chung ceih a si i The Lautu Act Article 22 ningin LPAC phunglam number 1 2025 in hmunram ṭhanchonak phunglam ah Council nih June ni 7 chunhnu suimilam 12 le minute 55 ah an fehter kong LPAC nih nihin June ni 9 ni ah an thanh. Cu ton biaruahnak ah cun Global Lautu Conference tuah khawhnak ding rianṭuannak, dohthlennak caan chung i a biapimi pawl telin ton biaruahnak biachahmi le record biapi i an tuahmi tiin phun 36 an chuahpi kong Lautu People Affairs Council LPAC nih an thanhmi ah an langhter. Chinram cozah le Zotung Federal Council i bawm in Kangkaw le Rezua kar motor lampi an remh cuahmah kong Chinram cozah Ministry of Construction nih nizan June ni 8 ni ah an thanh. Makuai ramṭhen Kangkaw pengkomh Kangkaw khuapi in Chinram lei kainak Union lampi Kangkaw Rezua motor lampi cu ruahpi dongcat loin a sur ruangah a rawk ngai i thilri phurhnak ah dawnkhantu a si sual lai tiin Chinram cozah le pengtlang cozah Zotung Federal Council i bawm in remh cuahmah lio a si tiah Chinram cozah Ministry of Construction nih an langhter. Kangkaw Rezua motor lampi cu a biapi in Kangkaw in Chinram laifang lei kalnak Union lampi a si lawng si loin atulio cu Rezua, Hnaring, Surkhua, Matupi, Lailenpi khuapi le hmunkip i a ummi Chinmi nih hman bikmi lampi zong a si caah tualchungmi le chawlet in thil phurmi hna nih nan si khawhnak lam cio in nan kan telpi in nan kan bawmh cionak lai upatnak he sawm le nawl kan in duh ko hna tiah Chinram Cozah Ministry of Construction nih an thanhmi ah an langhter. Chinram Thantlang peng ah hrambunh i pau dothlennak ah a lamkip in a cawlcang cuahmahmi Chinland Defense Force Thantlang Bual area cu Thantlang peng Tikir khuami US ram khuasa Pu Thawng Hup Thang chungkhar nih US dollar 500 an bawmh hna tiah theih a si. Kan ram le miphun zalonnak caah ralhrang doh in rianṭuannak ah a lamkip in a kan dirkamh zungzaltu Pu Thawng Hup Thang chungkhar nih Bual area rianṭuannak caah nan kan bawmhmi US dollar 500 cu 2025 June niriat ni ah tlamtling tein kan sin a phan. Atu bantukin ram rianṭuannak caah tiin nan kan bawmhchanhmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian tu nih nan rianṭuannak kip ah hlawhtlinnak in pe chin ko hna seh tiah Chinland Defense Force Thantlang Bual Area nih nizan June niriat ni ah lunglawmhnak an langhter. CDF Thantlang Bual Area nih kan herhhaimi hi cu kanmah Bual peng chung minung nih an kan rin dih i anmah kutke lawngte a tomi kan si ko. Caw le vok thahpiak in kan eidin tirawl an kan bawmtu zong an um. A tam deuh hi cu tangka fang deuh in an kan bawmh i a cung an cungah lawmhbia chim cawk lo kan ngei ko tiah CDF Thantlang Bual area in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Chinram khualipi Hakha khuapi ah tukum 2025 kum ah SSC thimmi Chin ramkulh cozah nih a chiahmi budget kum caah tender a sokmi pawl cu kum dang nakin an tam deuh kong Hakha khuapi um tualchung mi hna sinin theih a si. Hakha khuapi um tualchung mi pakhat nih cun tukum cu tender a sokmi an tam taktak. Lamzung, Nahṭahlah, Celat, Municipal le irrigation zung ah an sok lulh ko hna. Lamremh tibantuk a sokmi zong an um i khuate lei in a rak sokmi zong an tam ngai tiah Chin World Media ah a chim. Kum fatin budget thar caah April thla in aa thawk i April le May chungah thawngzamh ca in thawngthanhnak an tuah i June thla hrawng ah tender sok hram an thawk. Tukum 2025 Chinram ca i budget thar cu Tedim peng Khaikam khuapi caah tam ngai an chiah i Tedim peng le Kalaymyo lei in a sokmi an tam tiah theih a si. Peng pakua umnak Chinram ah peng tam deuh cu Chin hriamtlai phu nih an uk i SAC nih Hakha le Tedim khuapi lawng an uk khawh cang. An ukmi khuapi pahnih ah ukhruainak ṭha te i kalpi in mipi lunglak in rianṭuan an i tim tiah theih a si. Chinram Thantlang peng Zophei ram chungah hriam a tlai i pau dothlennak caah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinland Defense Force Zophei in ralkap sibawi pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. CDF Zophei ah ralkap sibawi a ṭuanmi Dr. Mang Bawi Lian kum 32 cu hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap kahdohnak, hramhram uknak hrawh ding, mizapi runven ding le federal democracy rampi ser khawhnak ding ca i rian a ṭuan cuahmah lio nihin June ni 9 ni ah ram le miphun caah a nunnak a pek. Kan ralkap Dr. Mang Bawi Lian nih ram le miphun caah nunnak thap in aa pekchanhnak cungah upatnak sang bik kan pek. Kaltakmi chungkhar le hawikom vialte nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. A nunnak a liammi cu kan ram le miphun luatnak caah si ko seh, tiah Chinland Defense Force Zophei nih ngaihchiatnak cathanh an chuah. Chinram telin Myanmar ram hmunkip ah ruahpi pehtlai in a sur khomi a si i ruahlopi in tilian le leimin a chuak kho ṭhanmi a si caah ralring tein um a herh kong khua caan zohnak zung Department of Meteorology and Hydrology nih ralrin peknak an tuah. Khua caan zohnak zung nih June ni 7 i an thanh ning ahcun Andaman Rili le Bay of Bengal ah thlichia a hrang khomi a si i nichuahlei in a rami thazaang a ṭhawng ngaimi thlichia ruangah June ni 9 in ni 15 tiang Naypyidaw, Yangon, Mandalay, Paku, Magway, Sagaing, Irrawaddy, Tanintharyi, Karenni, Karen, Chinram, Mon, Yakhain le Shan ramkulh thlanglei le nichuahlei ah ruahpi a tam kho i thlichia a hrang khomi a si. Atu bantukin ruahpi dongcat loin a sur a si ahcun thli a fak lai i mimthla le kinrial a tla lai. Tilian le leimin chuak in kokek puicimhnak a chuak khomi a si caah tlangpar i khua a sami hna nih leimin i ralrin ngai a hau. Cun tivate le tivapi pawng i khua a sami hna zong nih tilian i ralrin a hau tiah khua caan zohnak zung nih ralrin peknak an tuah. Sagaing ramṭhen Kata pengkomh Banmauh peng ah rallam sialmi sac kuttang sialmi Nationalities Army SNA 200 hrawng nih ralkap tlakter dingah siangcachim cheukhat tel in tualchung mi pa 40 hrawng an tlaih hna tiah theih a si. Rallam sialmi SNA ralkap 200 hrawng cu June nihnih khan Brigade 614 in an chuah hnuah June ni 8 tiang Banmauh peng nichaklei Buhṭawng, Khawngṭung le Leta Kung khua ah an lut i pumpek in rian a ṭuanmi siangcachim pathum telin tualchung mi 40 hrawng cu ralkap tlakter dingah an tlaih hna tiah tualchung mi hriamtlai phu hna nih an chim. Tlaih a tongmi siangcachim pa pathum hi khua ah pumpek in siangngakchia ca a chimtu an si. A dang pawl hi cu Buṭawng, Khawngtung le Leta kung khua i a ummi an si i an zate ah minung 40 hrawng an si. Kum 60 lengter dah ti lo an rawt dih hna. Ralkap training kaiter dingah an tlaihmi hna an si. SNA ralkap 200 hrawng hi atu i ka chimmi khuathum lawngah hin an i ṭhek i rallam an sial lioah tualchung hriamtlai phu nih hriamngan le drone in a lang in an kah hna nain kaphnih kar kahdohnak ngaingai a um rih lo tiah Bamauh peng tualchung hriamtlai phu in ralkap pakhat nih a chim. SNA ralkap pawl cu Sagaing ramṭhen chaklei Khamti pengkomh, Kata pengkomh le Mawleih pengkomh ah biapi in a cawlcangmi an si i sac ralkap he ṭangṭi in an ukmi hmunram paoh ah hramhram in mino an tlaih hna. A liamcia 2024 December thla chung zongah khan Bamauh khuapi sang pakhat ah pa 30 cio ralkap tlak dingin SNA nih nawl an chuah tiah Bamauh khuapi um tualchungmi hna nih an chim. Magway ramṭhen Napmauh peng Kuni khua siangniamrun sianginn uktu nu pakhat cu sianginn chungah fimhlawm a tong i thah a tongmi hi sac kuttang ah rian a ṭuanmi Kuni khua siangniamrun sianginn uktu Joy Yi Yi Chue kum 46 a si i sianginn chung i a um lio cu niruk zanlei suimilam 5 hrawng ah meithal aa putmi nih meithal in an kah tiah PDF nih an chim. Sianguknu cu sac he ṭangṭi in a thli tein dalan a ṭuan tiin kan theih. Sac nih hin a reng zong an kaiter i sianguk rian an pek. Sac nih an fialmi paoh a tuahtu a si i sianginn chung i a um lioah an fimhlawm. Sianguknu hi zei bantuk hriamtlai phu nih dah an fimhlawm ti cu fiang in theih a si lo tiah Natmoh Galung PDF in ṭuanvo ngei Bu Aung Din nih a chim. Sac dirkamhtu Telegram pawl nih cun sianguknu cu sianginn chung a um lioah PDF pawl motorcycle pathum in an va fuh i CDM a tuah duh lomi a si tiin meithal in an kah i nam in an tuk ruangah a hmun ah a nunnak a liam colh tiah an langhter ve. China nih State Administration Council SAC cu vawleipi hngalh in an kan dirkamh caah an cungah kan i lawm tuk hringhran tiah sac Chairman Min Aung Hlaing nih nizan June ni 8 ah Naypyidaw ah tuahmi China Myanmar ram hnih i pehtlaihnak kum 75 tlin camtuak ah a chim. Myanmar ram kong he pehtlai in China nih hin vawleipi hngalh in an kan dirkamh caah kan i lawm ngaingai. China hi cu Myanmar ram cungah zeitik caan paoh ah ṭhat a chuahtu a si. An kan zawnruahnak le tha an kan peknak hi a sunglawi i kan i lawm taktak tiah Min Aung Hlaing nih a chim. China nih a kalpi cuahmahmi lam le sul rianṭuannak le China Myanmar chawleh rianṭuannak hi a biapimi a si caah hi rianṭuannak hi tuan tein aa lim khawh nakhnga a dikfelmi rianṭuannak he kan bawmh ve hna lai. Cu pinah China ram he rian kan ṭuanṭinak hi thuk deuh le fak deuh in kan kalpi lai. China President Xi Jinping hi hmailei rampi daihtertu ding le remnak he ram ṭhanchotertu ding a si. Cucaah cun Myanmar ram nih China President duhnak hi kan cohlan tiah Min Aung Hlaing nih cun a chim. Min Aung Hlaing hruaimi sac nih a luancia April thla chungah khan Siang ramkulh chaklei i an sunghmi Lasu khuapi cu China tawlrelpi nakin MNDAA kut in an lak khawh ṭhan i an sunghmi peng dang zong China tawlrelpi nakin lak ṭhan an i tim tiah theih a si.